Khale ni ku lavalava daliyo ni ku kumi. Yi, musoti lowu a nga pfuki ka. Hey, hey, yi humela handle. Hey. Xa bumba xibamalani. Ni kombeli bye kahle. A wu ti ta pfuka nampundzu yi famba yi tsema tihuku. Ndlala n'wana mhani. Ndlala n'wana mhani. Ni ku byele kahle ni ku la ka hina laniwa ku na swakudya na hina ti-fasting. Ndlala n'wana mhani ni week ni week. I wiki. I twa nkumba meseta njhe ku wiki wena. Ni week a swi vulanyana kuma swakudya switsongo. Swo kwalawa. Switsongo ka n'wana mhani. A ni munhu tirha loko a ri na matimba na. Lowo swa ku tsema tihunyi nge swi koti ni kombela ni humele nga ze ni fela hi ku twa ndlala. Mina lumaluma ka n'wana mhani. Wa teka banga kumbe Ni khensa Xikwembu xa mehe Ni khensa murisi wa mehe Ni khensa Jehovha wa mehe Xikwembu xa kwetsimi wena hi wena Xikwembu xa kahle hi wena hi wena Hello. Eh. A ni mi byerini ku ni fanele ni famba la tikweni na ni fanele ni famba la tikweni va nga se za va swi tiva vanhu lava ni vula njhani loko xihundla lexi a xo endleka mi lava va ku i mani a nga swi endla swilo sweswo e he vanhu ku ri leyi a twisi. Kumbe ku vutisa a mi rhangi mi xeweta yi swo yini ku ni hlasaka boti a ni mi fanele mi rhanga hi ku ni xeweta before i sorry ke mi pfukile e ni pfukile n'wina a hi pfukile eish ni ni famba ni lava ndhawu yo tlela accommodation ni nga yi kuma i ka boti mi hlekete kwini eish na wo wa ni disturba mani Yi? i rini ni ri ni famba ni lava accommodation ndhawu yo tlela yini accommodation i ndhawu yo tlela na ndhawu yo tlela ndhawu yo tlela e i suka i ri kuwe Eish, ni suka ni a byi swi la swo tala ni te laha ni ni hi timhaka ta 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 n'wana mala n'wana se ni i mani n'wana wa ka n'wana loyi n'wi n'wi laveni a mi nga ze mi vutisa sweswo n'wina mo ni direct ndhawu yo tlela swivutiso swa n'wi swi tele mi ni ni pfuneni ma ni pfuna kumbe njhani kahle kahle hayi mani yo loko i la ndhawu yo tlela ni ixi wa ta kahle kahle ni borekini wa tiva mi borhe hi mina ke mi borhe yini kahle kahle twana ku ku koho le ka va ri mani loko wo famba so loko i tlula a ni ku na muti lowu Eh. ku tlhe ku va na luwa tlhe ku va na luwa wa vunharhu wa vumune Eh. ku sungula ka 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 vongo hi le ka mahori ka nhwanyana un'wana wo rhandza ngopfu ku dya ku ya ku ya sukela ku ya hi lero ku sukela kwala ka miti ya miti liya rhandza ku dya, wu Hi le- dyisa ku hi le yini? mahavanuna miti liya hala Yi, I ta- wu dya- ku sungula kwala ka luya wa ka mahori futhi luya i ta vhe ya tshama Se- i ni borhe ngopfu i mindlela yini ka buti kinga i ku i loyelele ngomi ku a nga a nga ha vuyi a nga ha vonaki hi mhaka swakudya a nga kahle ka Batho va ni borhe Yi, a nga kahle a n'wi lovisa ku i to yini rhanga hi le ka yena i ringeta ri Mi n'wi vonini? i ta ya swi vona kwale i to rhanga hi le ka yena i ringeta i ta hi le mahavanuna se mi swi kombise ku yini ku walowa hayi mani ni n'wi vone swi vonini munhu luya vanhu Swi vonini, ku na ku na xivona xo vona munhu wolowo? e swi koho i ta ya swi vona kwahala va va ringetela kwahala ho rhanga hi kwale ka yena kwale Yi, a nga ndlangi kahle ka a leswi i n'wi vona na a wena vona ku ni lowa yi e i n'wi vona mara mha nga ni tivi hayi a rezi ni ta mi ya vona na kwale na n'wi mi tikoma mi ri na toka boti N'wana vanhu na xiphiqo ni kombela u yingisela na mahungu ma ku tala i khale ma tikisela namuntlha na phefula tele mbilwini na humesa i ku khale ni kha ni ku rhandza a no chava ku ku hey swakudya o i teke mali ya mina i ya xava swakudya ya hayi khona i yive mali le kaya ka mina le i yive mali i swakudya swa mina leswi hayi wena wena i swakudya leswi le tisa kumele swakudya hayi khona tisa tisa swakudya leswi munhu loyi wa yiva leyi wa yiva mani wa yiva nge ku kina le muti wa mina le munhu loyi wa yiva loyi heyi i yiva na ta n'wi handzula na maphepha lama he wena Xitani mi ta famba drink ya mehe. Swikolweni mi Hey, wena masingwa ya mina lama i nga yi kasi heses Modimo wa ka, Modimo wa ka o moholo. Zwenk zwilia nke tseba gore ke dilo tsa se tsa nnete mara Modimo o no bjale ke ya situation ya gore ke tshwanetse gore nkwise ko wena Modimo wa ka. Ene a ye ka se tseba swetswe ka moka gore ke hwile mose. Modimo wa ka nthuse. Ahee. Ni lava na mhani Mahori. Mhani Mahori hi mina. Ku lo ndleka yini? Ke a ku endlanga nchumu ni hlangana na loyi mbekezela a ka a vulavula hi n'wina ka. A ku yini? I ri nghoma lowo. Eh, i ri nghoma lowo ma ta vula swilo swo tala swin'wana ni nge koti ku swi hlaya a swi vulavuleki a swi khomeki. Ma tiva ku mhaka leyi i mhaka ya yini? I mhaka ya ku va dye swakudya swa mina vanhu lavaya. Oh, i gogo, Va dye swakudya swa mina 8 kg ya mugayo, la ka n'wana wa tihlampfi, la ka n'wana wa rhayisi, swilo hinkwaswo swilo swo tala ngopfu va dye sweswo swa mina. Swa mfumo, ma swi tiva swona. Oho, i vona swa n'wi swi hoxa. I vona swa me swi hoxa swo ya nga swi voni. Yi a nga lunghanga. A nga lunghanga. A hi n'wana wa kahle. A nga zanga nga lunghanga A nga swinene. kulangi kahle. A nga kulangi A nga kulangi kahle. kahle. Se i vona ku i swakudya swo va dya swakudya swa mina yena makwenu wa yena. I ri mina na lowo. Xi mhata i ri malo i ri mi i ya mi kuma xivoni mi vone xivonini. Why xivoni lexi a nga vuyanga na xona ta ni komba ku hi we loyi. Ene me ni tivutisini ku me xi plikasika na xoho xe xivoni mara A mi tshama mi ni vona. a ni tshama ni mi vona. Ma swi vona? Na noyi a ni tshama ni n'wi vona xivonini. A fanele u tana xipilikasi lexi a ta ta ni kombisa ku mani vo hi n'we loyi malowa hi swona. Sorry ku mi khoma ni nga n'wana mhani ni famba ni lava ndhawu yo tlela. Yo tlela. Mataniza. Ni vanhu vo vo lava tindhawu to tlela ni a na ha va inani mhaka ku ni na teka n'wana ni n'wi rhurhela a karhi a caca hi wansati n'wana loyi a fika ni yivela mali la ndzeni ka muti. N'wana loyi. I ma va ri i n'wana loyi va ri maloyi kambe va ri maloyi wa mani. Bumbula. Bumbula. Ni lo na rhurhela n'wana wa n'wana bumbula a ta ta teka swakudya a ta ta teka mali ya mina le ndzeni ka yindlu. Tela bumbula loyi a teke mina. Sweswi ni hlangana na yena hala maganini a teke n'wina. Eh mara hi hambanile. A ni hlangana na yena hala maganini a lo khomela lomu. Akikini n'wana mhani a na ha khomeki kahle n'wana mhani Mr Zaza n'wana mhani a nga ha khomeki kahle n'wana mhani Baby u ta ni khomela madaliyo mi nge vuyi namuntlha ku biwa xilala ka James na kona ku biwa xilala ka Mabunda na kona ayi ku biwa xilala ka Kaizer na kona ku biwa xilala ka Mabunda na kona ayi ku biwa xilala ka James na kona ku biwa xilala ka Mabunda na kona Mina a cina ku na mavavana. Ntendzawini i tikomba i tsakisoni i le ku cineni i busy u karhi wo cina i cinela ku tani i tata muti wa mina tani vula ku mina lowu u famba na xitandi lexi hinkwaxo i fambi karhi vulavula ku rena mina lowo ni kombela i vulavulela hansi hayi khona ni nga vulavuleli hansi hi ku loyi a lowaku hi mina i lava ku hi vulavula or i lava ku ni tela ku tani ta ku vutisa ku i lo tsaka ngopfu i ngo lo pfulela na gramfomo i nga le ku cineni i tshuka i tale kaya ka mina ta ni byela loyi a hi vulavuli kahle a hi vulavuli kahle leswi tana na timhaka i ri ni lowo loko swi sukela kwihi ni yini kwala ni nga ya kona va ni byela straight va ku hi wena ku na xivoni la ni nga ya kona va ni komba hinkwaswo leswi swi nga ndlisa xiswona ni ku vona kwalaya that's why ni teka wena ku why i nga vuyanga na xona xivoni lexi ta yi ta ni komba ka xona ku wehe we loyi hu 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 i nga ri mina we nge fambisana ni vula ku why i nga vuyanga na xivoni lexi va nga ku komba mina i ti ta ni komba ku ni ku vona laha ka xivoni lexi ni karhi ni swi vona na mina i ni kume kahle wa ni disturba sweswi wa i tele ku ni byela ku he swini ni na problem landza ka muti lowu landza ka muti lowu mi na problem mi dye swakudya swa mina la ka n'wana wa 80 kg la ka n'wana wa tihlampfi leto bakiwa la ka n'wana wa rhayisi me le ka kamhandzaka ni nga tlhavela no tlhavela ku tlhavele wena na makwani wa wena landza ka muti lowu ni ku nyika swilo swo bola a swi bole kwi lava mi nga va nyika swo bola lava mi nga va nyika swo bola ke ko ku ri i lava ku ni ku boha nceka ni ta ku boha hambi ku ri minharhu mina vuyi ti ta ni byela kahle la i ti ta cina ni ta ku vona ku i cinisa ku yini ngotlisa. tsutsuma timhaka ta wena laha i njhani kasi munhu yoloyi hayi khona a nga nga suku ka ka yena a ta ta ni pumba vuloyi le ka ka mina a ku me ni dukisa emakwani wa yena hayi ni nga va ni nga nga ze wa n'wi dukisa swakudya leswiya swi durhe ngopfu leswiyani swi durhe ngopfu nga n'wi dukisa a za a famba a famba na ro loko a lava ku bohiwa nceka ni ta n'wi boha a swi kota ku boha. N'wana wa bora heyi i dye i n'wana wa munhu mara yalowo xi ni dlayisa ku la xilo lexiwa n'wana xilo lexiwa a xi bebulekani xilo lexiwa hi ri ka ni lava ni nga xi voni mara vanyangatsa vana masiku lama kahle kahle vana va dlile ku bebula 1999 ha va na swo swa ma 2000 swa bora heyi swo hlantswa mara nga ku lexi hi xona mani hayi heyi hela kasi a wu ri ku wena a wu ri kwini hi ri ka nkulava ni ri a wu ri kwini ya wa wu twa ni ri hi lero tiko leri i ra ka n'wina leru ra ka n'wina leru ra ka n'wina leru e mara a ni ta ndlise ku wena yini a ku wu n'wi twi hele? wena wena u ze u twini Hi ku wehe le kaya leya n'hwa mo famba mi ya makaritini mi famba mi nga swekangi mi nga ri na mugayi ma ni ta i swi nga ni ndlisa ku hembeli mina a ni ta swi ndlisa ku yini i nga ni hembeli se i yini n'wi cheka meseji lowuwani i mali mali yele i mali ya marhumbi mali ya marhumbi mali ya marhumbi munhu nga na ku xavela yini mina lama na xifaki nga ni phunteli wena i nciso sweswo va swo swo antswa i nciso sweswo nga ni phunteli wena bya swo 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 twala mango na acha swa swisiwana mani vula hi vula mina mali vulava swo swo straight Dlala sasa, dlala sasa, dlala sasa. Hi vana va kahle, hi vana va kahle, a levele